Dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndili Bishop wopanda mpingo wapano pa Mibawa Television kukulandirani manja awiri programu yathu iyi programu ya Pagome. Iyi ndi programu imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyana-siyana. Timanena ndithu mbotsindika motsimikizitsa ndithu kuna kuti sitimasaka mpingo ayi. Nonse mulololedwa kubwera pano choyenera kuchita nchongobwera kunoko nkudzafunsa kuna kuti mati ndionani ndi a Bishop wopanda mpingo akuzani kuna kuti office yawo ndi imene yapo onana nawo ndiye mundipeza tikambirane. Mibawa Television imafuna anthu ngati inuyo ndipo Mibawa Television imaoneka ponse. Lero lino kwa nthawi yanga yoyamba ndili ndi alendo amene angubwera kuno studio kuno ndiye ati afunse kumene achokera ndi zina zoterozo kuti timve kuti atitengera zotani. Takulandirani. Zikamwambeni. Ine ndadzitchula kale dzina langa tikudziweni kuna kuti mwabwera pano pa Mibawa Television. Ine ndi Prophet Makuloni kuchokera ku Chilomoni Blantyre Momoni. Ndine prophet. Ndine Prophet Makuloni ndipo kutumikiko mundinyadira mati General Prophet. General Prophet. Amen. Ndiye inu. Amen. Takulandira ndithu. Tsopano a General Prophet Makuloni utumiki wanu machidwa kuti chani? Zomwe kwambiri chifukwa cha funso limeneli. Utumiki umene ine Mulungu adandipatsa ndi utumiki wa Healing of Fire Warfare Ministry. Healing of Fire Warfare Ministry. Amen. Kwambiri. Mwati muchokera Chilomoni? Ine ndimachokera Chilomoni. Maka Chilomoni mbali yake iti? Chilomoni timati kwa Nthukwa. Tikafika pa Nthukwa pali dera lina limene ndilokongola kwambiri looneka bwino kwambiri. Timati Nandolo. Kumene makhalai. Amen. Tinene kuti kumudzi kwanu kobadwira ndi komwe ku Chilomoni ku Nandolo kudera lokongolalo? Zomwe kwambiri. Ine ku Chilomoni ndimangokhala. Kumene ninaona kuti ndikhoza kumakhala ngati munthu. Koma kobadwira ndi kuchikwawa malire ndi Tcholo East Bank timati Kunkhate. Kunkhate. Ndiye kwanu kumeneko? Ndiye kwathu kwa ife. Mena malima mpunga kwambiri kuja. Amen. Ndakhanda kudutsa kumaloka mtsinje uja kandi bridge kandi mtsinje amati Mwamphanzi. Amen. Ndi kumeneko? Yes. Uko unakapheleza mpaka ukafika ku Fatima. Amen. Kwa Mulolo? Kumeneko. Kwa Malawi ndiye ndazunguliranso naneso. Amen. Ndathokoza kwambiri kuna kuti mwabwera kudzatichezera kuno ku Mibawa Television. Amen. Azana uzeni ndithu kuti bwere kuno kuti tidzacheze nawo. Makamaka utumiki wanu munayamba liti? Utumiki umene wa Healing of Fire Warfare Ministry udayamba mu 2017. 2017. Painepo mkuyamba kwa utumiki. Kuyamba kwa utumiki. Amen. Tsopano mbuyo popeza kuti munayamba utumiki umene mufuna mutifotokozera kuna kuti kungopitiriza utumiki ndiye kuti makolo ano anakubera anakuzani mu utumiki umene kapena makolo ano anali kapena ali ampingo wina? Makolo anga sali mu utumiki wa Healing of Fire. Komanso ine sinda monga mwamva kuti ndidayamba mu 2017. Komano makolo anga nthawi imeneyo anali a Ethiopian Church. Ndi kumeneyo ndabadwa kukula komanso kumeneko tapemphera tatumikiramonso ngati choir master. Koma nthawi inoyo Mulungu atatitana pamene sipano watipasa utumiki umeneyo. Chifukwa chani niyo munaganiza kuna kuti musiye utumiki umene makolo anu anakukuzani nawoni mubwera mukuti munauzidwa? Simuganiza kuti inuyo munanyoza makolo anu chifukwa buku buku ndilano Bible lano buku ndilano akutilemekeza Atate wako ndi amako kuti masuwa ako achuluke m'dziko amene Yehova Mulungu wako anakupatsa iwe. Ndiye imodzi la lamulo limene ndi imene una kuti kunyoza kusiya zimene makolo anakuphunzitsa nazo. Simuganiza kuti munadedera kapena munanyoza makolo wanu? Ambuye adaliseni kwambiri a Bishop chifukwa cha kufunsa funso labwino limeneli kuti mwinaso ena adziwe. Tikatengera kuthupira umunthu patha kuoneka ngati pali kunyodza kwina kwake. Koma angakhale Yesu Khristu pamene anabadwa kwa
Mai Maria ndi Yosefe amapita kutumiki wa makolo wake, koma atakula ndikubatizidwa adasiya kupitako nkuyambisa utumiki wake. So palibe vuto ina iliyonse, palibe sochinoza kwena kulikonse, ndipo makolo onse anachilandira kwambiri kufika na mpaka na pano anafunanso kuti utumiki umene ukhalenso kumuziko, ndipo uli kumuziko ndipo amatumikira kumeneko. Funso nkumati muli pabanja? Inetu ndili pabanja. Ana alipo? Ana alipo ndithu atatu. Atatu. Maina awo mukwadziwa? Kwambiri monga ananga maina ake ndikwadziwa. Mulungu anandidalitsa ndi ana atatu akazi. Akazokoka? Monga prophet. Oho. Nthawi prophet Mulungu amandidalitsa ndi ana akazokoka. Oho. Yes. Chabwino. Ndi ndoyamba timati mphaso makuloni ali form 3 ku Mulunguzi secondary school. Number 2 Tatiana Makuloni ali standard 8 ku Mulunguzi primary school. Number 3 ndi Grace Makuloni ali standard 1 ku Mulunguzi primary school. Amen. Mwachula 4 fiyo ndachula 3 chifukwa amene wanda amene Mulungu adandipasa ana akazi okaoka. Kodi mwati muli ndi ana akazi? Ana atatu. Chabwino. Mwana akazi amene wawa popeza ndazima adzakhala azima patsogolo pano. Ata itadzakwanira nthawi yawo yoti kuti aphwima afuna apite mabanja nabwera mamuno ochokera ku Katolika. Grace ine ndakukonda nayenso nane akunda kukondani, ndiye komano molinga ndi ujeni iwona kuti nditsatire kumpingo kwathu wa Katolika kapena ku Assemblies of God kapena ku Chisilamu kumene zizakondoletsani inu a Prophet Makuloni? Amen. Zandikondolesa chifukwa palibe vuto ina iliyonse, koma mzimayi asakhala kuti ndiophunzitsidwa muno kwambiri akuziwa somawo. So choncho nkhani yokhuza ndi marriage maukwatiwa awawa amayenera achitike chifukwa amafuna kuti wina asinthe winayo kapena wina asinthe chifukwa cha winayo. Sipadzakhala vuto pakati payo? Sipangazakhale vuto chifukwa zakhalanso bwino kwambiri kuti akapita kumeneko mwina nkuthala kuti kwakhalanso zakupsa. Amen. Chabwino. Nkhani ndionena kuti inuyo mufotokoza kuti muli ndi utumiki wanu dzinalo ndilo khala ngati ndivota pang'ono. Healing of fire. Healing of fire. Maka ndi chifukwa chani munasankha dzina limene lionera kuti Healing of fire? Ambuye adalisani kwambiri. Pali nkhani yaikulu koma ndiyifupikisa khale yaifupi kwambiri. Molinga nthawi yapano pa wireless pano. Amen. Ineyo ngati munthu amene kuchoka 2013 nditamva maitanidwe. Kuchoka 2013 chifukwa cha mmene ineyo ndimamvera ndinamba kupanga kuphunzira maphunziro a ubusa. Nditamaliza kupanga maphunziro a ubusa tinachita graduate mu 2016 ku Malawi Sun Hotel. So nitamaliza zwense. Ono Malawi Sun Hotel amaphunzitsa za ubusa? Ayi komano umene chakuti mapangako napanga graduate. Makapangira kumene? Napangira kumene kucha. Osakhala kuti ku Malawi Sun amapangira amaphunzitsa za ubusa? Ayi, matapangira anasakhala kumene kuti tikapangeko graduate. Chabwino. Gala yathu. Yeah, so nitamaliza kumene paja nayambisa utumiki umene malenga ndi ubusa. Nali ndi utumiki umene timasha kuti the voice of God Pentecostal. The voice of God Pentecostal ndikuenda nayo ngati mbusa. So Mulungu atanditana kundizoza papiri. Ananozana kuti kuyambira sopano utumiki umene ndikukupasa ndine. See the voice of God Pentecostals. Iweyo ndikukupasa iweyo ndi wa moto. Ndikukupasa healing of fire warfare. So since tutoka nthawi imeneyo natenga utumiki umene Mulungu adandipasa ndi wa healing of fire. Makamaka utumiki umene wa healing of fire mumapangira kuti? Umene wonso kuchitikira ku Chilomoni konko kwa Nthukwa kuna Ndolo. Amen. Ndi chiwerengero chachikulu bwanji kuti pa utumiki wanu umenewo, ndipo masiku ake ndi ati amene makakumana kumakapembedza? Ambuye adaliseni. Utumiki umenewo timakumana lachiwiri ina iliyonse nthawi ya 2 o'clock. Ku Chilomoni kumweko kwa Nthukwa kuna Ndolo pakhomo panga. Amen. Simunamange chalichi chanu malo wanu kuna kuti mudzikumanirana pamene pamusiyana kuti kapena muli palendi pa sukulu ndi zinazoto muli ndi malo wanu ngati? Malo anga ndilibe koma tapezano pano tapeza chisomo pena pake tapeza malo ka Bearland
kuti sopano panopa gulu langa likukonza malo kuna kuti no kusogolo kuno tiyambe kumana pamenepo. Inuyo kuti mwapeza Bearland yoti mukamange pamene popo ndalama zona kuti mukapangire ndiye kuti munaponda thumba pena pache chifukwa chona kuti mungakhale ndi maganizo okhala ndi utumiki pamene no mulibe china chilichonse chifukwa zofunika zimakhala zambiri mayendedwe sindikupe kuti mmangolalira anthu okha anchilomona ako anthukwa akuna ndoloka munayenera koma pita dziko lonse lapansi monga mmene Bible limafotokoza kuna kuti pitani dziko lonse lapansi kuti mukalalikire uthenga ndiyeno mwamangokhala kuna ndoloko komweko kwa anthukwa zithandiza zikomo zithandiza ande malo amene motenga ndi funso lanu malo amene alipo thandizo lonse lopangira malo likuchokera kwa akhristu amene ine ndimasonkhana nawo ndamene anaona kuti malo ano achepa koma tipeze malo ena bwanji olina kuti malo amene tikapeza timange ndi anasaka okha malo ndipo khanapeza ine kungondifotokozera kukaona malo nkuona kuti mulungu akuti malo tikhoza kumanga so napo pano kumanga koma ndithu zikuchitika kuzera ku chisomo cha Ambuye. Ndi mbali iti imene inu ngati prophet wa kutsogolera utumiki umene umuti wa fire healing of fire ndi mbali iti imene inu mmatenga pofuna kuthandizana ndi akhristu anu chifukwa achulukirenji nanga azibusa ma prophet ma bishop amangodalira akhristu awo kuti azithandiza mpingo kapena azithandiza abusa pamene inu ngati mbusa kapena ngati prophet sumathandiza ngakhala anthu amene muzindikire kuti anthu amene paga ma business awo ena achagulitsa mango ena agulitsa papaya ena agulitsa zuri inuyo ngati prophet inuyo ngati mtsogoleri ndi mbali iti imene mmatenga pofuna kupititsa chitsogolo utumiki wanu. Ambuye alolesera chifukwa cha funso limenelo labwino kwambiri. Ineyo ngati prophet komanso general prophet ndimmatenga gawo lalikulu kwambiri pothandizira akhristu kuti aonenso kuti ine ndamene ndili mwini amene ndikuyang'anira so kwambiri ndimakhala pasogolo ndine kumbali ya chuma komanso akatero anaja ndikumabwera pambuyo panga so ndamene ndimakhala pasogolo kwambiri. Sindikutamvetsetsa kuti mumakhala patsogolo mu njira yanji pa nkhani ya financial chifukwa ngati ndamva bwino munanena kuti no mmathandizira motani chifukwa ena amangodalira kuti akhristu apanga so ine sindi mmodzi mwa iwo koma ine ndimapanga nawo. Chabwino inuyo tsopano ngati general prophet muli ndi business kapena muli pa ntchito kumene mmagwira kuna kuti muzithandizana popeza mwanena kuna kuti inu mmakhala patsogolo kuthandiza akhristu kapena kuthandiza mpingo wanuwo inuyo muli pa business kapena muli pa ntchito mmagwira kuti ntchito? Munthu one ndili ndi business. Muli ndi business? Napanga register ndithuka company kamene ndika estate agent kamene kamakhala kuyenda kuti kazindipasa mchere komanso ndizikwanisa kukhala ku Chilomoni komanso ndili ndi tinjinga timene timayenda pansi onso ngati kabanza kumabweresaso kathukwacha. Amen. Sindingathe kudziwa apo kumeza kuti inu ndiye mwati ndinu general prophet amene muli pafupi wa utumiki umenewu mungadziwe chiwerengero cha akhristu anu amene muli nawo? Kwambiri chiwerengero cha akhristu ndikuchidziwa panopa tikusonkhana kumapitilira 70 chakuti. 70 chakuti? Ndithu. Sono mulipo anthu okwana 70 chakuti kuno ku Blantyre kuno madera ena mulini makatifunse motere kuti ndi madera wati amene mwakhazikitsa utumiki wanu muno m'Malawi? Ndikumuzi kokha kumene nakhazikitsa kuchikwawa ndikumuzi kokha utumikiso mozi. Chabwino yayi Amalawi musayiwale kuti tili mkatikati mwa program yathu iyi program ya Pagome imene imafumira pano pa wireless yakanema ya Mibawa musinono Blantyre. Ndimakondwera ndithu ndikakhala pa program imene chifukwa ndimadziwana ndipo ndadziwana ndi anthu osiyanasiyana amipingo muno Malawi. Monga ngati lero lino kwa nthawi yakayoyamba nanga kukumana nawo a general prophet akuti achokera ku Chilomoni kwenikweni mtsinde
mwaphiri Jeremy Chiru nkumene wakuchokera kuti kuna ndolo ndiye tikupitiriza kucheza nawo iwowa kuti timve zambiri za utumiki wawo umene iwowa akutchula uja ndikhupa kuti abwerezanso kuti no inuwe mumvetsetsa Malawi utumiki wawo akuti uli kuchilomoni paja utumiki chomuti utumiki umenewo ndi Healing of Fire Ministry. mukati Healing of Fire ndiye kuti inuyo mukampempherera munthu amachira ndi moto ndi moto wakha wamphamvu ya mzimwera moto wamphamvu ya mzimwera ndi umene umachirisa munthu chifukwa moto umayimirira mulungu yeah, so anthu amachiritsidwa chifukwa cha mphamvu ya mzimwera. mukufuna kundiuza ino a general prophet kuna kuti no titati timutenge munthu wina acha akhoza kuzachitira umboni pano pa White Army bawa kuna kuti no alipo amene munampemphera nachira mpaka na pano ndipo anthu ambiri sikuti sokuti ndi ku utumiki okhawo ku Chilomoni ndikupemphera anthu ena ali ku Canada ndikupemphera anthu ena ali ku America ena ali ku Mozambique ena ali ku Zambia ndikupemphera anthu online anthu kumapereka maumboni kwambiri kodi ndiye kuti mukamachita ndino ajama pereka madzi kuna kuti kapena kwapatsa mafuta jaja mapanga zimenezo nthawi zonse ine ndine munthu wamantha kwambiri chifukwa ndimachita chimene mulungu anakuti ndipange ngati mulungu akuna kuti ndisapange sindipanga nawo timamva anthu ndithu amapempherera mafuta kazi makhala bwanji koma ine mulungu anandipasa chisomo cha kupempherera madzi basi kupempherera madzi omwewa water body omwewa mukapemphera kwa chimatani kungotenga madzi yankwadalisa ndikadalisa amakhala kuti atheka munthu kumpasa kalinso topaza mmimba kaya ndifuta mtundu wanji kaya munthu ali kuchipatala ndiye wabwera wapempheresa madzi kudalisa madzi kupitana kuchipatala kucha chilichonse chimene akufuna kuti chikachitike chimakachitika ndiye kuti nyumba mwanu mulibe matenda sindiye kuti madzi anyumba munammango apempherera basi ana ndi amayi nkumango mwa madziwo basi matenda palibe tilemekeza Ambuye kwambiri chifukwa chakuti nakuti pamene ndalandira utumiki wa Healing of Fire nyumba mwanga nthenda sinalowemo ngamumveka chifuwa si chifuwa koma munthu nthawi zonse ndimakhala kuti ndikutumikira madaba kutananga chifuwa chisi nganango madzi omwewo ndithu pamene pakutoko ndithu ndikutumikira ndiye papita mawu apita ndithu malinganiro anu ndi otani pa utumiki umene muli nawo muno m'Malawi malinganiro anu ndi otani malingaliro wanga ndi akulu kwambiri malingaliro wanga okha ndi akulu kwambiri koma ndikukhulupirira ndi chisomo cha Ambuye achikwanirisa chimenechi kuna kuti ndifikire madera osiyanasiyana sikuno kokha ku Malawi kuno komanso mayiko ena. Ilipo nthawi imene inuyo munakhala muona kuna kuti ine utumiki wanga ukuli bwino kapena nditaphatikana ndi yawo kuna kuti mwene mache utumiki wanga upite patsogolo? Maganizo amenewo ino sioyamba enanso anandiyankhulapo kulina kuti kodi zimenezi atolankhaniso katine no koma abusa abusa atandiyendera anazaona kulina kuti kodi sizingatheke tiphatikizane anakufunsa ninu kuti ino mukaphatike ndiwo tiphatikizane ndiwo chifukwa pamene waphatikane ndinu ine ndiphatikizane ndiwo chabwino nde nauza kulina kuti ndipemphere nde nditapemphera pomwepo munati mpemphere pomwepo nauza kuti ndipemphere kaye nde nditapemphera napasa feedback nkwauza kuna kuti mulungu akunena kuti wandipasa utumiki kuno kufa utumiki kuno kundosowa ukuteka upezekenso kuno nde ngati nkotheka ino muzajoine utumiki kuno so ndilibe malingaliro ena lonse kuti ntha kujoina utumiki wina chifukwa mulungu wausiya utumiki ku Malawi kuno chifukwa ku Malawi utumiki kulibe kumalo kuno utumiki kulibe Healing of Fire kuno kulibe nanga chifukwa chani ili nthawi yoyamba pano pa Mibawa television kuti mubwere pano pa sinambe ndamva ine utumiki wanu kuti kuchilomoni kuli Healing of Fire fati kamva timapita konko chifukwa chani ili nthawi yoyamba kuna kuti mupezeke kuna kuti mwabwera kuno Mibawa television? Ndifake ndayankhula kuna kuti nthawi zonse ine ngati prophet amene mulungu anandirana so ndimamvera mulungu ekhaya so zakuno ndakhala ndikulingalira ma go ahead utipita mulungu anasana ndipase pano pano paneso mwanzo tunopita ndakupereka upite ku Mibawa
that's why ndabwera kuno ndekuti zayambika. Bete mabwera kuno Zambika? Zambika family ngona kuti pita nthawi yakwana. Chifukwa kuno kuna khandi kuganizira nthawi zonse. Mwina pa kupita fupi or 5 years. Toganiza za kunoko kwa Mulungu sandipase go ahead kuti pita. Pano ndi yakwana. Pano pa Mulungu ngona kuti pita ndekuti nchifake ndabwera. Nthawi yakwana. Siningapange makani for yankhula ni Mulungu. Yakwana nthawi. Yakwana. Tsopano poti yakwana nthawi yona kuti no inu mufalitse uthenga. Malingaliro anu ndiwotani popeza kuna kuti munja ndafotokoza pa chiyambi kuna kuti muoneka ngati kuti muli kuchiro muno koka kuli Lilongwe kuli kuchirazulu kuli dziko lonse ino ndi masomphenya anu ndiwotani kufikira madera amenewo kuti mudzafikira madera amenewo. Amen. Masomphenya ofikira madera ngati amene mwatchulawa ndi akulu chifukwa chona kuti muutumiki wanga ndili ndi ma prophets ndili ndi ma prophets ndili ndi ma pastors muutumiki wanga amene akuchokera madera amenewo. So amene wonso akhalakala kundipempha kuti tikunyamulire utumiki madera mwawo. Ma prophet ali madera osiyana-siyana. Akuchokera madera amenewo pansi pa inuyo. Ali pansi pa ine muutumiki wanga kuchiromoni. Ndi akhala kundipempha kale kuna kuti no komatu bambo wathu utumiki kwathu ukakhaleko. Amene bambo wathu unena inu. Watu ukakhaleko. Because okay nzoteka kumene ukatani kodi ukakhala. So madera onsewo tikafikira. Tinga mafotokoza kuna kuti muli ndi ma prophet ndiye na otero madera osiyana-siyana amene ali pa ntchito. Anthu amene wakugwira ntchito kwa inu. No. Muutumiki wanga sakugwira ntchito. Nanga tsopano azithandiza bwanji. Azidya chani popeza kuti ndikhupe kuna kuti a prophet iwo kandi a bishop ndiwakwatira pa banja ali ndi wana. Ingati mene muli linu muganiza kuti iwo azithandiza bwanji moyo wawo tsiku ndi tsiku. Kapena amazithandiza bwanji. Udakakhala kuna kuti panopa ndi mpingo nakanena kuti pali dongosolo yogwirika yoti azibusa anga azithandizika. Koma pa nthawi ino ndi ministry chabe mmene timakumana anthu osiyana-siyana amene ndikuwatchulawa anthu amapemphera ali mipingo ena machokera ku service day ena machokera ku CCP ena machokera mipango osiyana-siyana anabwera kukhala ana anga muutumikimo. Kodi mutamva kuna kuti mmodzi wa anthu anu ku Chirazulu kapena ku Lilongwe akupanga ndithu zinthu zothekera ndipo koma ndiye ndalama zomafika kumene koko ni zambiri izidza kusangalatsana ngasimulibe nazo control. Mutabwerezaso. Simunamve? Yes, mabese. Mwafotokoza kuti inuyo simuli nokha inuyo ndino general prophet. Yes. Pansi pa inuyo a general prophet. Muli ndi ma prophet. Yes. Ma prophetess. Yes. Ma bishop ndiye na otero. Ndiye ndinakufunsani kuti kodi anthu amene baba mmalipira ali papero mwanena kuti ayi. Iwowa amazithandizira okha kumweneko. Funso langa limene ndikuti mundiyankhe ndonena kuti kodi mutamva kuna kuti prophet wanu ku Chirazulu kumene kundiye iyayi akumapanga zinthu zolongosoka kwambiri muona kuti iyayi ngakhale zopereka izi ndi izi zikumwendera kwambiri inuyo zidza kusangalatsani kapena mulibe nazo ntchito nzakwawo komweko. Ndamvesesa. Mwamva? Zanisangalatsa kwambiri. Ndipo ndilibe nazo sovuto. Ndithu umene ndi ndalitso kapena kuti ndi utumiki umene ulili akwenera ndithu anthu kumudalitsa amene angamudalitsire kayakhala kuti ali nzinthu zoposera ine kumeneko ndi mmene utumiki umakhalira. So ndilibe nazo sovuto ina iliyonse ndi mwana wanga basi. General prophet nthawi yathu ikanga tikupita kumapeto komabe ndikufunseni funso ili kuna kuno m'malawi muno patuka mbiri zosakhala bwino zokhudzana ndi inu azitsogoleri amipingo ngati inu a general prophet kapena ma prophet ndiye na otero kuna kuti malo moti anthu aja abwera kwa inu kuti muathandize mapeto ache mupeze kuna kuti no mumayenda nawo so ngati mumayenda ndi azimayi a president kapena machita chocho ena acheso kufizanaso mpaka kuthetsetsa mawu ati azimayi awo kumana kuti muone kuti ndi zinthu zote kodi inuyo anthu angakusiyanitseni bwanji ndi anthu okhala ngati amenewo a general prophet. Apo resene kwambiri zomvesa chisoni zomvesa manyazi ngati kuli azitumika amene amapanga zimenezo koma tikawerenga Yeremiya chapter 1 verse 4 Mulungu
akunsikimizira nkumuyankhula Yeremiya kunena kuti ine ndinakudziwa usanabadwe ndipo ndinakupatula. So munthu amene Mulungu adamudziwa nkumpatula nkumusankha amaopa Mulungu. Sunga makhale ndi ana ako kumacheza nawo munthu ndotero kupanga nawo dama kumene kunde kusaitanidwa. Chifukwa munthu amene anaitanidwa sapanga sonchimwira Ambuye. Akuti so ena ainu zikumveka kuti mamveka kuna kuti ena ainu azibusa mangati maprofiti ena kuti ngumu kamachira mfuna kukape mphamvu kuti mukampefeka pa kuti kulalika mene shatata rumba muli ndi miphika kuseri. Amen. Anyamata kumbali. Amen. Zimenezo ngati zikuchitika zomwe tayankhulazo kunena kuti sinizoti anthu amapanga bwanji koma chimene ndikudziwa ine funso ndoti inu mulibe ineyo wanga ndi Yesu ndipo Yesu muchita ndipo sindiziwaso sikudziwaso chabwino inetu General Prophet Maguluni ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chotaya nthawi yanu kubwera kunoko kudzacheza ndi ine kuno. Amen. Ndikupe kuti kucheza kwathu Amalawi apindula nako ziwiri zitatu. Ndifuna ni ulendo wabwino pamene mubwera ku Chilomoni mwati kuna Ndolo. Ineyo ndimakhala ku Chilomoni kwa Nthukwa kuna Ndolo. Kumene ndimagona komanso ndimachitira utumiki wa Healing of Fire warfare. Tishana malize tapatsani nambala mwina maji ena acha kuzokondwetsedwa kuna kuti no akuimbireni molingana mmene mwanena kuti matakwape mphedayo anthu kunachira. Amen. Matenda nangati nawo ambiri mutipempherera. Amen. Muli olandiridwa. Chabwino. Ine ndimafuna ndipereke nambala imene okondedwa oyera mtima mukhoza kutipeza ya WhatsApp ndi 083 95 69 92 83 95 69 92 komanso ena ataona kuti amatufuna ena 0 64 94 579 64 94 579. Ambuye akudaliseni. Ndathokoza kwambiri Prophet ufuna ulendo wabwino pamene mubwera kumutsikwana ku Chilomoni. Zikomo kwambiri. Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Tikatere Amalawi ndiye kuti tsopano tafika mamapeto pamene pa program yathu iyi program ya Pagome imene lero lino mulendo wanga anali ochokera komo ku Chilomoni mzinda wa Blantyre kuti kwa Nthukwa mphepete mweni mwaphiri ya michiru kuna Ndolo akuti kumena makhala ndikupeza kuti mwatula ziwiri zitatu kuchokera kwa amene wa General Prophet ngati mutafuna kuti mupezene nawo namba ndimene aperekayo kuti mudzakachezere matenda ngati muli nawo akuti yo amachiritsa nga matenda achuluke njira mmauma komo sinani ndekhayo chikondi chawo ndamene anali kuchemba pa programu Yehova Mulungu wodalitsa akadalitsa inu pamodzi ndi ndemwe salani.